Hello po, Happy New Year! For today's video, patuloy tayo pong pasalamatan ing Ginu keng anggang kalam a pagkalub na, keng pagkakataon na po, na pasibayu ing binye na kekatamu bang patuloy tamung makasuyu. At pasalamatan tala naman ding like ko, ding members na patuloy a susuporta at lulugud na po, lalung-lalu na, ayan, kanaku at kareng talapag-obra. Ayan, salamat po kening gift na po na ibat po kang Kuya Bambi. Ayan, i Kuya Bambi po taga Sunrise UMC ya, na susuyu at maglingkud kapamilatan ning pamanais bulaklak king kekatamu pong church na po. Kuya Bambi, dakal pong salamat kening polo shirt. Ayan, kadua po, pasalamatan taya po i Brother Jeric. Ayan, thank you, Jeric, kening pa-t-shirt. Patuloy na kang panuanan ning Ginu. At i Jeric po, metung ya naman po kareng akakayabe tamu, ne po, pag iya po busy, ing kayabe ke pong maglingkud, ne po, at manayus king kekatamu pong church. Ayan. At thank you din po kang Tito Hendy, ampo po kang Tita Cora, keni pong pa-wallet na ating kayabeng barya na po. Salamat po karening aguinaldo. At keni rin pong polo shirt. Ayan, ila po ding pamilya na malugud a tatanggap kareng talapag-obra, kareng bisita, pakanandalan na po ini ing karelang ministry. At pasalamatan tala po ding mabilug a pamilyang Bartolome Malyari. God bless po at salamat po karelang regalo. At ini naman po, ibat ya kang Ma'am Ann, ampo po kang Brother Dykes, ken la pong Sunrise UMC. At pasalamatan tala po king karelang dedikasyun, king karelang commitment. Ayan, i Ma'am Ann po ya pin kekatang chairperson, at i Brother Dykes ing BOT. At tutu la pong malugud at susuporta na po king ministeryu na ning Ginu. Kaya God bless po kareng Manansala Amisola family. Next gift po, ibat ya po kang Deaconess Rona, metung pong talasuyu na ning Ginu na masipag, ne po, at kapartner ku keni king Saint Paul UMC. At iya po ing asawa na pong Reverend Angel Ponyo. Ayan po, dakal pong salamat kening polo shirt. Ayan, next po, ibat ya po kang Nang Esther na po. Ayan, i Nang Esther po, metung ya din pong masiyahin, malugud na po, at supportive a miyembro na taga Santa Rita na po. At metung din po, metung lang pamilyang susuyu mu naman keng Ginung Dios. Ayan, kang Nang Esther po, dakal a salamat keni pong bench polo shirt na po. Ayan, at thank you din po karening dakal a medyas na po, aliwa-aliwa la po kule. Ibat la po kang Hezekiah at kareng pamilyang Paderog. Ayan, pamilya la rin pong susuyu at pasalamatan tala keng anggang kagiwan na po na pagkalub da keng Ginu. Ayan, thank you, Sister Hempor, Brother Dalang po po kang Hezekiah. God bless you. Ayan, next gift po, ibat ya kang Sister Noreen na po. Ayan, thank you po kening pa-polo shirt ulit na po. Ayan, thank you po na metung ya din pong talasuyu na po na ready mag-serve na po, nanu pa man ing pamangailangan king church, lagi ya pong atyu. Masipag ya po at generous ya naman na po. So, thank you, Sister Noreen, at kareng buong pamilyang Donor, buong pamilyang Rico, at buong pamilyang Alejandro. Ayan, God bless po. Ayan, thank you po kang Sister LB, na po, ibat ya po kaya ining t-shirt a ini na po. So, metung ya din pong susuyu at susuporta kareng ministeryu na ning Dios. At salamat po king kekayung ganaka, panuanan na kayu po ning kekatamung Ginu. Ayan, at pasalamat tamu din pu kareng pamilyang Sadsad ne pu. Ayan, deni pu pin yata pu nabengi king after na pu ning worship. Ayan, thank you pu kareng pamilyang Sadsad, metung la rin pung susuporta ne pu kareng kekatamu pung gawain, lalung-lalu na kareng project tamu king iglesia. Thank you very much pu, Sadsad family. At ini naman pu, ibat ya pu king kekatamung okasarpaw ne pu, kareng tagagawa tamung plake. Ayan, so thank you pu, Sir Pau, keni pung tumbler. Ayan, tune pin pu, lalu tayang pasalamatan ning Dios pablasang kapamilatan da rin ning miyayaliwang tau ne pu, lalu nang paranas ing kayang lugud, ing kayang patuloy a kanuanan ne pu kekatamu ngan. At salamat din pu karetang memie aginaldo, e ku na la pu i-mention, e ku na pu ipakit kening video ngeni. Pero God bless pu kekayu ngan, nawa lalu tayang aramdaman ing presensya na ning Dios kapamilatan na ning pamagkalub ne pu, pamag-share, at patuloy a lugud king metung at metung. So, kekatamu ngan pu, Happy New Year and God bless you.